So friends, hé video sém nolu kapop karang mílo like koi bilang, subscribe bilang, sé líl duné sém, odokké kéra duné sé bell icon sém dobai pénam dém mitpan sukato friends, kai video sém arombho laboi. Hello guys, nolu kala dung Mister Pramod India channel do, katok supak ngolukké silok longé sokké, ngoluk meet up longé dok. Sé kato ré ma, appíngém ngo kangkin sumoy supak, nolu video sém kanggelang, first dokké last dok kangapto appíngém ríksulu yang lo, odokké like, comment, subscribe bilang ilang logote kéra dun bell icon dobai pénam mitpan suyok. Sé, mo YouTube channel. Miri miri de. Like, comment, subscribe pénam. Ajjo:ko mitpan yok nokké channel la amé, Mister Pramod India, édém sin like, comment, subscribe dém ibilang. Roi. Hi, ngok aminém Gautam Pegu émtak. Ngok channel lok aminém Mising Lupang émtak. Appíng channel, appíng Mising réngamém subscribe bilang émna. Hi guys, ngok aminé Manoj Dole. Ngok channel lok amin Manoj Dole émtak. Ngo entertainment, odok program, vlog, okém mélíkdak. Appíng like bilangka, subscribe bilang, odok share bilangka. Ngok channel Mister Pramod India. Please subscribe Mister Pramod India. Odok ngok channel sin mitpan mapé kapun sa. Bye bye. Sa appíng ham katok. Bye bye. Bye bye. Sé ngolukké silok meet up sok kumsuné réngamai. Appíng katoi bora sé, kíngkípé gerné dé gabo sé. Ngorom sanggo sudopé birei. Hé ngoluk, sé ngoluk meet up sok sé kíngkípé kostoran na geryun bone iyun bone kaibu. Sé, hi. Hi, ngo Padma Mili, ngok channel Mising GK. Like bilang dei, appíngé kanggela, comment, subscribe. Kéra do ghonta dém kiling kiling émtopé, mondira rokkampé bé molang. Hé, appíngé karak bora. Abu, oke, kumsuné, all YouTuber, Mising YouTuber group, appíngém kumpara. Ngo Pramod Taye émdung, ngok gor Boragam dolu, ngok channel lok aminé Mister Pramod India, ngok kédé technical video, লগতে any important information, education হয়, odokké ngo duga Silapathar do, Telecom, sorry, Axis Bank of India ngo agéré gera dung, odokké ngo sé, এটা point technical kinmana, agote obo channel tuta kintu use ma nai, supak akon akon kayang pala, akon akon kayang pala supak ngo baru bonai lo, aru sémyang sin aya lo bonai la aru appíngé réngamé asin asin ko segment bilang. Sai réngamé. Mising.